Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Laengz zingh ndau wuov zorqv yieqv, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz. Dor-ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc, mbuo yaac maaih ziangh hoc caux jienv oix hoqc nzung. Yie yaac fih hnangv nyei, yie mv haih nzung, dangh yie zorqv wuov dorh jang dongh nziex, laengz zingh nziex cietv oc, meih heuc daaih mbuox yie baaux mv diuh nzung bun meih zuonc wuov yiem wuov YouTube nor meih buatc ninh mbuo baaux daaih mborqv jienv daan baaih wuov siepv haic nor, meih zuonc mv duqv nor. Baac yie mv haih, yie haiz butv haa deix maiv laangc benx longc, mv laangc benx qiex, meih tov daaih duqv camv hnoi haic hnamv jiex eix. Hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh ih muonz bun yie duqv daaih yie haih hnamv cuotv daaih. Yie zorqv yiem wuov YouTube daaih nor, yie zorqv duqv donx nyei, zoux duqv ninh donx nyei daaih, mbuo zuonc gaax duqv mv duqv. Ih zanc yie doqc jienv naaiv, doqc mingh jiex mingh liuz aeqv, meih gorngv yiem 100 nzungh ndaauv 113 mv diuh naaiv oc, ninh gorngv ih zanc yie orn-lorqc naaiv. Naaiv yie doqc jiex mingh daaih yie zorqv wuov YouTube ninh mbuo baaux daaih wuov yie gapv jienv liuz bun meih zuonc gaax duqv mv duqv oc. Zuonc gaax mv duqv dingh hnoi daaih aengx zoux jiex oc. Laengz zingh camv haic mbuo yietc zungv dongh wuov qiemx zuqc hoqc nzung nyei wuov deix wuov, yie zoux donx mingh naaiv bun mbuo zuonc gaax duqv mv duqv aqv. Baac wuov zien nor ninh baaux siepv nyei mv diuh nzung naaiv oc. Naaiv ninh nyei nzung se yie doqc jiex mingh aeqv, nziex maaih deix wuov yie longc wuov laptop fai computer nuqv jiex mingh nziex mbuo maaih deix yie nuqv zuqc, maaih deix mv zuqc la'haaix nziex mbuo mv hiuv, mbuo mv gaengh hiuv nzaangc nor nziex aqc duqv nyei nor, bun naaiv doqc nzunc liuz aeqv, borqv jienv oc. Borqv jienv aeqv, dangh mbuo baaux wuov oc, gan jienv wuov liuz zanc dorc mbuo mv bei. Ninh mbuo haaix dauh mv dorc mv bei lorqc, ninh mbuo baaux daaih haaix dauh fin-saeng dorc mv bei ninh mbuo baaux daaih lorqc. Ninh wuov laengz zingh liuz zanc dorc ndortv fin-saeng zorqv hietv jienv bun yie mbuo duqv hoqc oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih oc. Naaiv da'yietv nzunc, da'yietv kang, da'yietv wuov yiemc ninh hnangv nor, ih zanc yie orn-lorqc weic Tin-Hungh nyei sou porv mengh nyei mbuox yie, ninh oix njoux zuiz-mienh zien-zien nyei kuv fienx yie yaac hnamv maiv tong, mv baac yie sienx ninh zien-zien nyei, zien-zien oix njoux yie. Maiv nzungh nzamc nyei oc naaiv. Yie zien orn-lorqc weic Yesu hnamv yie. Yesu hnamv yie. Yesu hnamv yie. Yie zien orn-lorqc weic Yesu hnamv yie. Peix fuc Yesu hnamv yie. Aengx da'nyeic, haaix zanc leih go Tin-Hungh yaac mingh zoux zuiz, mv baac weic Ziouv nyei en ninh guangc yie zuiz. Yesu gorngv ninh daaih lorz njoux mbuo zuiz-mienh, cingx hiuv duqv Yesu zien-zien nyei hnamv yie. Naaiv aengx nzungh nzamc naaiv dangh mbuo daaih doqc oc. Naaiv ninh nzungh nzamc naaiv ninh haic nyei. Mbuo weic zuqc mbuo baaux camv nzuonx nor ninh gauh jangx duqv naaiv nzungh nzamc oc. Dangh mbuo daaih aengx doqc. Da'faam wuov, da'faam yiemc naaiv aengx, Yesu oix njoux yie ziouc guangc jienv hungh dinc, guangc ninh nyei njang-laangc caux yietc zungv nyei qaqv. Ninh njiec taux baamh gen yaac yiem ziepc nzaangc jaax daic. Hnangv naaiv bun cing ninh zien-zien nyei hnamv yie. Dangh mbuo daaih doqc nzungh nzamc oc. Da'feix, loz-hnoi yie youh nzauh yietc zungv guangc nzengc liuz, ih zanc maaih orn-lorqc caux baengh orn buangv nzengc. Hungh hnangv, hungh naaic weic Yesu zorqv Saadaan mborqv baaic cingx bun yie mengh baeqc Yesu zien hnamv yie. Dangh mbuo aengx doqc, doqc nzengc mbuo daaih doqc nzung nzamc da'hmz wuov kang. Lungh ndiev nyei maanc mienh maaih Ziouv Yesu hnangv haih njoux yie zuiz-mienh, bun yie faaux tin-dorngh. Nqa'haav yiem tin-dorngh yie duqv buatc Yesu, oix baaux nzung ceng ninh, gorngv Yesu hnamv yie. Yie zien orn-lorqc weic Yesu hnamv yie. Nzung nzamc, naaiv se nzung nzamc oc. Yesu hnamv yie, Yesu hnamv yie. Yie zien orn-lorqc weic Yesu hnamv yie. Peix fuc Yesu hnamv yie. Hnangv nor oc. Naaiv dangh mbuo baaux naaiv, baaux yietc kang nor ninh maaih kang nzung nzamc. Naaiv ga'ndiev naaiv se mv deix naaiv dangh wuov ninh maaih nzung nzamc nyei oc. Naaiv ninh se nzung nzamc, maiv diuh nzung maaih jienv nzung nzamc oc. Laengz zingh oc. Wuov yie daaih yie borqv jienv bun mbuo hoqc oc. Muangx gaax oc. Naaiv ninh gorngv ih zanc yie orn-lorqc. Yesu.